Mari kita buat Jamaican Jerk Chicken, ayam panggang berempah khas Jamaika dengan saus yogurt dan cabai hijau yang nyegarin banget. Jadi campuran rempah-rempah ini yang bikin ayam panggang Jamaican ini tuh jadi sangat enak. Kalian harus mencampurkan semua bahannya, setelah itu kalian marinasi selama 30 menit dan panggang di suhu 160 derajat Celcius di air fryer selama 15-20 menit. Dan kalian bisa lihat sendiri deh betapa juicy dan berempahnya ayam ini. Untuk bumbu cocolannya kalian siapkan sini bawang putih, daun ketumbar, cabai hijau dan juga garam. Lalu kalian ulek dan tambahkan juga mayones dan yogurt. Di akhir tambahkan olive oil dan koreksi rasanya ya. Kalian akan menikmati sensasi makan ayam berempah dengan saus cocolan yang nyegerin. Jangan lupa follow gue untuk lihat resep muda lainnya.